Dan diri kita ini ada, dikatakan musuh yang paling besar, itu nafsu amarah. Nafsu amarah kita ni lah nafsu yang bertentangan dengan kehendak Allah. Sentiasa bertentangan. Dan nafsu amarah ialah nafsu yang jiwanya tidak merasa nikmat apapun bila melakukan kebaikan, dan juga tidak merasa bersalah bila melakukan kejahatan. Baginya sama saja, dia buat jahat atau melakukan yang baik, sama saja. Ini nafsu yang dikatakan bagaikan besi yang berkarat yang ada dalam jiwa kita. Dan nafsu ini kalau tidak dibersihkan, tidak diobati, tidak terjamin orang itu ke syurga, walaupun dia banyak ibadah sekalipun, walaupun dia banyak ilmu sekalipun, walaupun kuat dia pergi mengerjakan haji beberapa kali pun, selagi dia bersifat dengan amarah ini, maka orang ini kategori dari segi ilmu tasawuf ialah orang-orang ahli neraka. Dari segi pandangan sisi ulama-ulama tasawuf. Kerana penilaian Allah itu berdasarkan kalbu kita, bukan pada amalan kita banyak, bukan pada wirid-wirid kita banyak, bukan pada ilmu, harta dan kebajikan yang kita lakukan banyak. Dia berdasarkan pada kalbu kita. Kalau amal kita banyak sekalipun, kalau berasaskan kita riak, adanya takabur, dan kita merasa kita mulia pada orang lain dan sebagainya, bermakna nafsu kita masih nafsu yang merendah. Pada nafsu yang rendah, maka kita tidak boleh mencapai syurga. Kerana syurga ini adalah tempat orang-orang yang mencapai nafsu yang tinggi, jiwa yang suci. Itu yang disebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji' ila rabbika radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannat. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu redha kepada Allah dan Allah redha kepada kamu. Wadkhuli fi ibadi, masuklah kamu kalangan hamba-Ku, wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ke syurga-Ku. Jadi ini nafsu mutmainnah, ini nafsu yang dijamin akan syurga. Adapun nafsu amarah, nafsu lawamah, malhamah tidak terjamin lagi seseorang hamba itu. Sebab tu ukuran kita melihat diri kita, kita cermin diri kita, bukan melihat kepada amalan kita, bukan melihat pada ilmu kita dan kebajikan kita. Cermin kita ialah melihat bagaimana kalbu kita. Sebab tu dikatakan seorang mukmin itulah cermin bagi seorang mukmin itu. Kita dapat melihat diri kita itu melalui orang-orang mukmin. Sejauh manakah kita diri kita sekarang ini? Iaitu para sahabat radhiyallahu anhu. Itu cerminan kita. Tengok kita dengan mereka. Kita nak bincang tentang amal soleh, kita nak bincang kita ni orang baik, orang bagus. Lihatlah kita dengan mereka. Kita dapat melihat betapa kita ni masih jauh dan dibandingkan dengan mereka. Bagaimanakah kehidupan mereka dengan Allah, bagaimanakah kehidupan kasih sayang mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bandingkan lagi, cerminkan lagi kita dengan orang-orang yang kemudian lagi yang kata-kata sukar untuk mencapai para sahabat Nabi. Kita tengok para tabi'i. Kemudian cermin lagi diri kita. Ke bawah lagi lah kita mengambil orang-orang yang kemudian ini, orang-orang yang soleh. Jadi kita mengukur diri kita dengan cerminan, melihat orang-orang soleh, jangan lihat orang yang lain. Tengok dan kita bandingkan dengan diri kita.